mahita salutna. Ada orang masuk kita tempat membuat tadi bagasan kosong. Nami matuhamuna, selamat datang ma. Diamuna amanami Nasian Distrik Amang Padita Ligat Simbolon Lasongoni selamat datang ma di Amang Padita Beni Sitorus Rabdot Inang Burpanggabiar Rabdot keluarga Laosongoni nang dongan namang hutos ya tonga-tonga ni huriata HKBP Ciluar ima kor ina gratia dohot kor ama huria HKBP Ciluar selamat datang manang dihita salutna ruas ni huriata laos selamat manang di Amang Padita Siobing Rabdot keluarga natapa borhat apalah di bagasa darion ala hobartu eskana sida nang ro ima makobasi di pos pelayanan HKBP Sentul City tapaho marohatam oras madihita saluhutna ruas nama dohoti per minggu di garejaon manang pe secara live streaming di bagas tabe Oras di bagasa minggu sadario di patu pado ulau powerhato dot mangujakon padita fungsional di AKBP Bincarungon alani tamado hitamadok ang hubalya tehon hamido tu debata di sude pakobasion ni amang pendekajon Syambing Rabdot keluarga laosongoni hujakon hami pa keluarga pendeta Beni Sitorus makobasi hurianao nunga masuk kita tu minggu okuli namar lapatan setong do mengaranapi mataku tu Jehovah imana songo panidangion di parpesalmen nama dok pola sia Jehovah do ibana mangalului pangurupion jala topik minggu sadarion ima marhabu bau ni roha asa unang mago imana pay ngotok kita asa setotong gano pari marsiajar laho pau bahor roha o Bartulomo ni rohani debata unang marjokal ni rukung asa unang mago hita alay dapotan hanguluan na manotong atong tapuji matuhata marhite ede nomor 500 lalu ayat sada 4-5 di ayat 5 las jongjong mahita hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia natu mau palangit dohot tanoon amen setong do mamerengi mataku tu Jehovah ai ibana do mangenet patu sia jorgong
sedopakun maau jala asiro ham diau ai pujung jalan adangol doau kodo ale Jehovah di halungut rohaku ale debataku marhapo satu hodo au saya unang paila au haleluya. Martangi yang mahita ale amanami na di bano gijang para siroha na sumurung di sude jolma dang diolani ho anak muna sasadai diliokodo ibana humokop pami mamorsad dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi sepatugo marohanami asa unang ganggro hanami makaporsiay hasesaan ni dosa nami asa unang madele hami ala ni dosa nami alai asa posi tuturohan nami di asini roham na gudangi marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak kaolongan ni rohami amen udul mahamu maredehita siya buka di nomor 126. Tangyo kamu mapatik ni debata di parminggota sadarion ima patik paupato dohot lapatanna patik paupaton ingot tamu mapabadiahon ari minggui dina onom ari maulahamu nasa siulamu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggo dina sadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahammu ro di isi ni hutani halak pe na mangibati hutam adi naonom ari do di topa debata langit dohot tano dot laut dot nasa isina tungi maradia do ibana di ari papituhoni di baheni do ubana di pasu-pasu debata Jehovah ari paredianan nai jala di parbadiai dia dola patin ini ondo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata ikon badia dohatani debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong rak manggidogogo mahita sia tua debata ale Tuhan debata sa pergugoi mahami mangulahon naum bartu patikmi amen maredehita sia buku de nomor operas 20 sada ayat sada do tolu dia tolu jongjong mahita Aku
katopoti madosata tuadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargogona sohatu dosan. Citopana sana adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahulahami marhite siap pangalosion nami di patikmu. Ima marhite siap tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang siap pakatayon nami nasoture. Ro di pangoleyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhupami alan dosa nami. Alay na tarsol-sol bagi dohami nuaing alan i. Asi maroham di hami. Ale debatan nami. Pardengga basa jala para si roha doho. Alan ni anak kaulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristuan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di porbadia turuhan nami be. Asa terbaik kami manguloi ho di bagasa katigoran dohot habadiaun. Gabisata mi Tuhan uluan na surasuda. Na pinarbagabagam dia kana porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi kemahata baga-baga ni debata taringot Tuhan sisaan di dosata. Ay dangadong ibar ni i. Ay saluhut do pardosa jala huranga maradopok kasangapon ni debata. Alay akan nagawi pitor. Pinahin ni basa-basa marhite siyan asin ni rohana. Tinorhon ni panobosion na marhite hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata baik kabangsa parasian. Marhiti-hite haporsiaw di mudarna. Asa nga pemadi debata na digijang. Mahamu. Maredehita siya buka di nomor operas tolu. Sebagai mahatan di debata epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Yesaya 55 ayat 61 sia tajahama marsika sorin salilurihamuma Jehoba bica terbaik dope jupang ibana johamuma ibana bica jonok dope ibana. Jala jalma pergi duki akas sakapna. Saya mulak maibana tu Jehovah. Asama pangulahi rohana mida ibana. Dohot tu debatata. Ay buas do rohana manalesei. Ay dada pikiraku pikiramunai. Jala dada dalam muna akadalaku ninna Jehoba. Ay songon timboni akalangit sian tanoon. Songoni do tumimbo akadalaku sian dalan munai. Jala aka pikiraku sian pikiran munai. Ido sahatna martua doakan tumangyon hatan di debata jalan nopiopsa. Amin. Kapuji Tuhata marhiti-hiti pujian angklung remaja KBB Bincarung. Las dudu timanon kor ama huria HKBB Bincarung.
nang umalu sang akala, nang rope hali susunging, lama karo ponsoluki, molo Tuhan parhatasa, mandok hatana ikonsam, sai sabdoi, sai sabdoi, sai sabdoi. Dang bema biarau isi, mga dugahon soluki, ay Tuhan kurong aki, ay tunggodang pemusuki, na mga rogon soluki, say daw doi, say daw doi, siyan lang buki. Atok marlo jongdo solu kutu labuan nasona, naso adong beda botha susahani, tudos tu singa pardalan aki, lamanda poton surgoi, si patanay lonong dewa, tunghadugai galumbangai, tu dia maha porusaki, ikakuti ototes Yesusi, ipatanay lonong dewa, sohalugai galumbangi, tu dia maha porusaki, ikakuti ototes Yesusi, ditogu-togu tangaki, di dalan nasay mauli, di marukilon hasusah, tung Jesus no haporusaku, nampe di dalam laut tu surga, diiring Yesus audisi, atau maglo jongdo solu kutu labuan nasona, naso adong beda potha susahani, Dios tu sina pardalan aki, lamanda poton surgoi. Mare dihita siya buka di nomor sarasopat ay sarado tayo topat dia topat jongjong mahitan. Viva
Kaha tidak kumaha porsiau tai songo nahina tidak kunidong atas sa porsiau di sardok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinibuon si Maria nagabegabian sianton di perbadia andorang sohaguguhan ido tuhatan natumon na bernit di panguman ni silatus nama terpajal do bana di hau kinar silang na tua tu banator rudung ditanum na mulak mangol di hari patoluhon nama naik tu surgo lahun tu siamu di bata Jehovah amanai pargogona suatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tanon manguhumi halak na mangol dot namate au persia di ton di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panlak Kristen akan nabadia dot dia sisani dosa dohot diatai namandok mulak maulu sogot daging halak nong mate dohot yang uluan nasora suda amen kudul mahamu tapuji tuhata marhiti-hite kor inahana aka bincarung los duduti kor seksi perempuan aka bincarung
Tabagi matiting na masa doat sa pamasaw dito ang atong anihuriatan. Warta Jemaat Minggu 20 Maret 2022. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung, Horas Madihita Saluhutna. Nama minggu hari ini adalah Minggu Okuli, yang artinya mataku tetap terarah kepada Tuhan, dengan topik minggu Marhamubaon Niroha Asa Unang Mago, bertobat supaya tidak binasa. PHD Sektor diberitahukan kepada kita semua untuk hari Kamis 24 Maret 2022 jam 19 WIB akan dilaksanakan pertangyangan sektor secara onsite dan live streaming dari Gereja HKBP Bincarung. Untuk itu, mari kita ikuti acara pertangyangan sektor tersebut, dan untuk topik bahasan PHD Sektor diambil dari Lukas 15 ayat 1 sampai dengan yang ke-7 dengan topik Marlas Niroha di Bagasan Tuhani, bersukacita dalam Tuhan. Pelayan firman, berhubung karena hari ini kita akan melaksanakan acara pemberangkatan Manang Paborhaton Pendeta John Ferdinand Sihombing yang telah dilantik menjadi pimpinan jemaat HKBP Pos Pelayanan Sentul City, dan juga pelantikan Manang Pangojakonon Pendeta Beni Sitorus STH sebagai pendeta fungsional di gereja kita HKBP Bincarung, maka berdasarkan SK Penugasan Preses yang memimpin ibadah kita hari ini adalah Kabid Koinonia Distrik 28 Deboskap Pendeta Ligat Umbak Simbolon STH. Dan hari ini kita juga akan mengumpulkan melalui amplop sebagai sagu hati untuk keluarga Pendeta John F. Sihombing STH yang telah melayani kita selama 4 tahun 6 bulan. Marilah kita memberikannya dengan sukacita pada waktu persembahan yang ke depan setelah khotbah, dan bagi jemaat yang mengikuti ibadah secara live streaming dapat menyampaikannya melalui rekening huria dan akan diserahkan semuanya kepada keluarga pendeta JF Sihombing pada hari Selasa dalam sermon Parhalado. Atas